așa de pesimist ca Gabriel Liceanu, nu trebuie să fii optimist de profesie, dar totuși la ora bilanțului, cred că există mai multe motive pentru a fi optimiști decât pesimiști. Atunci când eram tânăr, lumea părea să meargă în mod iremediabil către comunism. Existau minorități democratice care cumva erau aplecate înspre ele însele, iar restul lumii care nu erau nici comunist, restul lumii care nu era nici comunist, nici minorii democratice, minorități, erau dictaturi brutale, militare, corupte. Astăzi este cu totul altă panorama. El comunismo se ha derrumbado literalmente y se ha derrumbado no por agentes externos, sino por su propia incapacidad para satisfacer las necesidades más elementales de aquellas sociedades donde echó raíces. Ha desaparecido en la URSS, ha desaparecido en China, ha desaparecido de media Europa, y lo que ha quedado como símbolo del comunismo son dos anacronismos patéticos: Corea del Norte y Cuba. Comunismul s-a prăbușit, chiar la modul literal vorbind, și nu a făcut-o prin agenții externi, ci din cauza lipsei de capacitate de a satisface necesitățile elementare, chiar în țările unde a prins rădăcini. Mă refer la Uniunea Sovietică, la China, la jumătate de Europa, rămânând două anacronisme în lume, este vorba de Corea de Nord. Nadie en su sano juicio puede creer que Cuba o Corea del Norte pueden ser los modelos de la sociedad justa y libre del futuro. Nimeni nu crede că de fapt aceste două țări, Corea de Nord și Cuba, să fie modelele juste ale societății viitorului. Eso significa que el peor adversario de la cultura de la libertad, de la democracia, que ha traído los más grandes progresos, no solamente económicos, sino culturales, sociales y particularmente en el campo de los derechos humanos, ha derrotado a su peor enemigo. Asta înseamnă că cel mai îndrăzneț și mai rău adversar al culturii libertății democratice, în sensul progresului cultural, social, al drepturilor umane, a fost înfrânt. Hay todavía dictaduras, hay todavía regímenes despóticos y satrapías, pero ninguno de ellos se presenta con los colores que se presentaba el comunismo, como un ideal de salvación para la injusticia y para la pobreza. Entonces, lo que tenemos son democracias imperfectas, corrompidas, que están muy lejos del ideal democrático. Eso es una verdad, pero eso significa que hoy día la batalla por el cambio tenemos que darlo desde dentro de un sistema que ha hecho progresar más a la humanidad que ningún otro en la historia. Cu toate acestea, există dictaturi, există regimuri autoritare, dar niciunul dintre ele nu se prezintă ca un fel de comunism care își propunea ca ideal salvarea nedreptății. Și în acest sens, cred că vorbim de democrații imperfecte, puțin corupte, bineînțeles sunt departe de idealul adevărului, dar totuși avem o bătălie care se poartă dinspre interior, spre calea progresului umanității. Uno de los problemas que enfrentan estas democracias modernas, lo ha señalado Gabriel Liceanu de una manera muy clara, el desplome de los valores espirituales, los valores morales, se han desplomado en la época en que vivimos y muchas de las imperfecciones y deficiencias de la democracia, como la corrupción, que es una enfermedad de la que padecen casi todas las democracias en el mundo, resulta de ese desplome de los valores. Una dintre problemele democrațiilor moderne, foarte bine expusă de Gabriel Liceanu, este acea prăbușire, volatilizarea valorilor spirituale, morale.
Astfel încât în ziua de astăzi vorbim despre imperfecțiuni, deficiențe, una dintre fațetele acestora fiind corupția. Corupția, de fapt, reprezintă suma tuturor bolilor în democrație. Eso nos enfrenta a un gran desafío en la época contemporánea. ¿Cómo resucitar esos valores que hoy día se han desplomado? Los liberales desde fines del siglo XVIII y en el siglo XIX, creían que con el progreso humano la religión iría desapareciendo y sería reemplazada por la cultura. Era una idea sumamente ingenua. La religión ha ido perdiendo terreno, pero la cultura no ha reemplazado de ninguna manera la vida espiritual que la religión proveía, suministraba a la mayor parte de la gente en el mundo, todas las religiones. La famosa moral laica, de la que se habló tanto en el siglo XIX, no es una realidad, o es una realidad de muy pequeñas minorías. Una buena parte de la sociedad, al descreer de las religiones o la explicación religiosa de la vida, del más allá, de la trascendencia, lo que ha creado es un extraordinario vacío moral. Y ese vacío moral en una sociedad capitalista que es la nuestra constituye un gravísimo riesgo. Astfel încât în ziua de astăzi ne înfruntăm cu o mare provocare modernă, cum să facem să renumiem aceste valori. Bineînțeles, dacă mă refer la tradițiile liberale de sfârșit de secolul XVIII, secolul XIX, care credeau că de fapt pot să promoveze progresul uman prin înlocuirea religiei cu cultura, cu siguranță se poate spune că acest lucru nu a avut loc. Chiar dacă au existat valori culturale, morala laică din secolul XIX-lea a diferit față de ceea ce însemna realitatea și chiar dacă aceasta era propagată de minorități, de fapt, o foarte mare parte din societate, din faptul că deja nu mai credeau în ideile religioase, în transcendență, ce înseamnă lumea de dincolo, au creat astfel un gol moral. Acesta este marele risc și gravul risc a societății capitaliste de a trăi în preajma unui gol, unui vid moral. Todos los grandes pensadores liberales, empezando por Adam Smith, terminando por Hayek o por Friedman, pasando por Revolution Stuart Mill, pasando por Karl Popper, por Isaiah Berlin, siempre sostuvieron que el capitalismo librado a sí mismo no solamente traía progreso material, oportunidades, sino que también podía sacar lo peor del individuo, la codicia, la voracidad por poseer bienes, y que por eso era fundamental que en una sociedad capitalista libre hubiera una intensa vida cultural y espiritual como correctivo o como freno a esa voracidad que el capitalismo también incita y que dentro de un contexto, digamos, ético, es un factor fundamental de progreso. Bueno, pues ustedes saben que estamos viviendo una crisis dentro del sistema capitalista terrible. ¿Y la crisis de qué resulta? Resulta de que esos instintos que describió tan bien, por ejemplo, Hayek o Adam Smith, hoy día han hecho verdaderos estragos en las sociedades capitalistas por la codicia, la voracidad, que han llevado a grandes empresarios, a grandes banqueros, a actuar de manera ilegal, de manera criminal, provocando una crisis de la que desgraciadamente son víctimas, sobre todo los pobres. Toți gânditorii secolului XVIII-lea și XIX-lea, mă refer aici la Adam Smith, la Hayek, la Friedman,
John Stuart Mill, Karl Popper, Isaiah Berlin, au promovat un capitalism cumva care se autoelibera. Bineînțeles, e adevărat faptul că acest capitalism declanșa progres material, dar să nu uităm că a scos la suprafață și o fațetă degradantă, o fațetă extrem de rea. În acest sens, promovând în indivizi o anumită lașitate, o lăcomie după bunuri. Societatea capitalistă liberă înseamnă și un spațiu intens destinat vieții culturale, vieții spirituale. Acesta este singurul corector al capitalismului. Evident, este vorba și de progres, însă, pentru a cumva veni în întâmpinarea acestor instincte, așa cum le definește Hayek sau Adam Smith, trăim în ziua de astăzi așa criza sistemului întregii vieți, care acționează ca un fel de obturații în societate. Vorbim despre marile expansiuni financiare, bancare, antreprenoriale, care de multe ori, prin activitatea lor ilegală, criminală, determină criza societății, repercutată mai ales spre cei mai săraci. Yo creo que de esto no hay que concluir que el capitalismo es malo y que hay que volver al comunismo, porque ya hemos visto lo que significa el comunismo, sino que el capitalismo necesita esos correctivos, necesita esa fiscalización que es la existencia de unos valores morales, culturales, que frenen lo que hay en él de peligroso, de riesgoso para una sociedad. Yo creo que ese es el gran desafío de